Dzień dobry, dzieci. Wita Was pani Ania od grania i śpiewania. Dziś gram dla Was na akordeonie. Przywitajmy się. Wszyscy są, witam Was, zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś Ty, raz, dwa, trzy. Wszyscy są, witam Was, zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś Ty, raz, dwa, trzy. Dziś chciałabym zaśpiewać z Wami najbardziej znaną kaszubską melodię. To jest abecadło, czyli kaszubskie nuty. To je krótci, to je dłudzi, to kaszebsko stoleca. To so base, to so skrzepci, to łe znaczy kaszeba. Łe znaczy kaszeba. Base skrzepci, krótci, dłudzi, to kaszebsko stoleca. Udało się? To co, spróbujemy dalej? To je ritel, to je tycz, to so hojne, widłe gnojne, hojne, widłe gnojne, rydel, tycz, łe znaczy kaszeba, base skrzepci, krótci, dłudzi, to kaszebsko stoleca. To je prosti, to je krzewi, to je slidni, kłeło łezni slidni, kłeło łezni, prosti, krzewi, hojne, widłe gnojne, ridel, tycz, łe znaczy kaszeba, base skrzepci, krótci, dłudzi, to kaszebsko stoleca. To są chyci, to są ptyci, to są pruszci, półtrojoci, hyk, tyk, półtrojok, slidni, kłeło łezni, prosti, krzewi, hojne, widłe gnojne, ridel, tycz, łe znaczy kaszeba, base skrzepci, krótci, dłudzi, to kaszebsko stoleca. To je kleka, to je wół, to je całe, a to pół, kleka, wół, całe pół, hyk, ptyk, półtrojok, slidni, kłeło łezni, prosti, krzewi, hojne, widłe gnojne, ridel, tycz, łe znaczy kaszeba, base skrzepci, krótci, dłudzi, to kaszebsko stoleca. To je myli, to je wielci, to są instrumenta wszelci. To są wszystkie potrzebne do śpiewania w języku kaszubskim literki, które występują w tych właśnie wyrazach śpiewanych. Teraz chcę Wam pokazać instrument kaszubski w wersji zminimalizowanej. O taki, proszę bardzo. To się nazywa diabelskie skrzypce. To jest taki straszny pan, ale nie do straszenia, tylko do grania. Mogę zagrać bum, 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 a mogę też zagrać cyk, cyk, cyk. Jeszcze tupią te diabelskie skrzypce. Można tak na nim zagrać. Gdybyście chcieli, możecie spróbować zrobić swoje diabelskie skrzypce w domu, na których moglibyście też grać i śpiewać. Spróbujemy? To je krótci, to je dłudzi, to kaszebsko stoleca. To są base, to są skrzepci, to łe znaczy kaszeba. Łe znaczy kaszeba, base skrzepci, krótci, dłudzi, to kaszebsko stoleca. Podobało się Wam? Super, a wiecie jak jest do widzenia po kaszubsku? Doły z drzemi. Zaśpiewajmy więc. Doły z drzemi.